Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Ватанэгьлийрихъ галаз гуьруьш тӀвар алай передача башламишзава чна. Къе йикъара вич Къазахстандин Актау шегьердай хтанвай Селимов Гьажи стха мугьман хьанва. Чаз ам са шумудра акурди ятӀани, и къе, и къецин гуьруьшда зал гьалтайла заз жузунардай мажал тахьана, и передачадив галтӀунва. Квез хвашкалди, гьуьрметлу Гьажи стха. Сажидин муаллим. Куь хтунал, куь акунал, квехъ галаз суьгьбет авунал зун ашкъилу я. Заз чидайди, куьнни иниз хтана мугьмандиз хъфизвайди я. Куьн виридаз акунвач, куьн акуна кӀандай инсанар ава, гьабурузни акурай лагьана за и къе передача башламишзава. Сад лагьай суал гьам я за гузвайди квез. Куьн заз акурдалай гуьгъуьниз са йис кьван алатнавани, йисалай самбарни хьун мумкин я. Гьа и кьве йис хьанва. Кьве йис хьанва, чун чаз акун тавуна. Гьа са вахтунда чун фейсбукда, интернетда арабир рахаз жузунар ийизвай тир. Заз куьне куьн гьинай я, заз куьн Юкьван Азиядиз, Къазахстандиз гьикӀ акъатна, алай вахтунда гьана авай чи лезги стхайрикай, вуна ийизвай къуллугърикай, вуна ийизвай общественный крарикай са гъвечӀи хьтин суьгьбет авуна кӀанзава, ахпа чна амай суаларни гуда. Чухсагъул, Сажидин муаллим. Зун ери-бине язва Хпихрин хуьряй, и СтӀал Сулейманан районда. Зун патарал лагьайла Казахстанда аваз, тайин 38 йис я гьа Актау шегьерда. И председательвал ийиз чи этнокультурное объединениедин, виликдай национальный культурный центр лугьузвай, ну, за пределами, чи ватандин хьайи вахтунда адаз диаспора лугьузва. 17 йис я зун кьиле аваз, председательвал ийиз. Вот. Лезгияр чаз исятда алай вахтунда тайин 2500-алай виниз хьиз ава лезгияр. Чна ийизвай чи пешеяр, чна ийизвай кӀвалахриз, чна тухузвай деятельностдикай рахайтӀа, гьелбетда, чна и кьве йисан ихтилат авунина, кьве йис чун такуна, лагьана адалай вилик мад чна суьгьбетар авур тир. И кьиле тухвай кӀвалахрикай са тӀимил кьван ихтилат ийиз кӀанзава заз. Ну, ша йисан мероприятиедикай рахана чун, вучиз лагьайтӀа чна плановый мероприятие тухузвайди гьар йисуз чи областдин, чи шегьердин хиляй, гьабурун куьмекдалди. А виликдай ийизвай мероприятияр кьиле тухузвай чна СтӀал Сулейманаз тӀварцӀи хъхьадач тешкилна тухвана, ахпа Етим Эминан тӀварцӀиз тешкилна, гьахьтин мероприятие тухвана. И ша йисуз, и 17 лагьай йисуз чна гьа мероприятие тешкилна чи Асеф муаллим, чи композитор, шаир, гьа Асеф муаллим квез залай хъсан чида. Конечно, гьадан история чна жагъурна, зун и Дагъустандиз рахана, связаться хьана чи чир-хчирруз, ахпа и чи журналист Асамудин Ахмедоваз, ва гьакӀни маса абуруз поэтессаяр ава, и Саират вахаз. Гьабуруз ихтилатар авуна за, гьабур заз куьмекдалди вегьена ктабар гьадан, кьвед-пуд ктаб вегьена и Дагъустанда. Ва гьакӀни зун, за зенг авуна и Седакъет Керимова ваз хъсан чида. И Седакъет ханум, и главный редактор я лезги газет Самур, Бакуда яшамиш жезвайди я. Гьадаз зенг авуна за, гьадаз минетна, гьадан ракъурна са кьвед-пуд ктаб гьана. Ахьтин брошюркаярни ракъурна, ихьтин куьмекдин ихтилат, гьикӀ рахадатӀа гьадакай, гьада авур кӀвалахар, квелай гьам башламишнавайди ятӀа, гьихьтин кӀвалахар ада авунатӀа, и алай вахтунда мад рагьметлу я ам, гзаф хъсан зегьмет чӀугунвай чи лезги халкь патал. Яни гьа ихтилатар, гьа суьгьбетар чна вири кьилиз акъудун патал кӀватӀна чна чи диаспорадин совет. Гьахьтин меслят гъана, чна гьа кӀвалах кьиле тухвана. Гьадаз посвящатьна гьа мероприятие. Вот. Гьам тухвана чна ноябрдин вацра и ша йисан, 17 лагьай йисан. Ну, гьадалай кьулухъ мад чаз йис башламишайла чи мероприятияр авайди я, и чи шегьерди, основном и областди чун курироватьзавай, контролироватьзавай, гьахьтин абур авайди, чна кьиле тухвана кӀанзавай. Ну, сад лагьайди къвезвай цӀийи йис алатайла кьулухъ чи Яран сувар. Яран сувар чна лап гьакъикъатди чи лезги адетда жезмай кьван алахъна гьар йисуз кьиле тухузвайди. И цӀинин Яран сувар чна кьиле тухвана зи идарада, заз жуван площадь ава гьана, жуван эцигнавай чкаяр авазва, то есть эверна халкьдиз, жемятдиз кӀватӀ жедай чкаяр. Ну, ятӀани, раз Казахстанда яшамиш жезвай хьана, абуруз авайди юрта, казахруз, и азиатский абуруз, халкьарин жемят, абуруз авайди юрта. Гьа юрта гила как символика я казахрин. Чнани гила гьам кьабулна. Са бязи лугьуниз мучна, кьвед лагьай родина я чи Казахстан, вучиз лагьайтӀа са еке уьмуьр ма зи инал гьана гьикьван яшар я, зун гьана аваз йисар. Вот, гзафбур гьанра аваз, вердиш хьанва гьа юртадихъ. Гьам как символ яз Казахстандин, казах халкьдин, и гьабуру чна ийизвай уважениени къалурна, чна гьа юрта эцигна. Гьа юртада тайин 150 кас кьван чна илифарна. То есть ацукьайбур хьана, ахпа гьабур къарагъайла масабур къвез хъфиз, ихьтин текучесть хьанва. Гьа виринра ийизвайди хьиз чи праздникар чнани аквазва чна и районда ийизвай, и шегьерда, Дербент шегьерда ийизвай, маса хуьрера ийизвай. Гьа сувариз чна килигиз, яни чешне къачузва, куьне гьикӀ кьиле тухузватӀа. Вучиз лагьайтӀа чун гъурбатда авайбур, са тӀимил кьван рикӀелай алатзава. Гьабур рикӀелай алат тавун патал чна чешне къачуна, гьа и кӀвалахар кьиле тухузва. Яни чна юртада тухвана гьа сувар, кьиле тухвана Яран сувар. Чаз шикиларни авазва гьадан, герек хьайитӀа ахпа за шикиларни вегьеда. Ракъурда чна гьикӀ кьиле тухванатӀа. Чи музыкальный дестек авайди гьана, лезги манияр, лезги макьамар ягъиз, чи лезги кьуьлер ийиз, лап хъсандиз къаршиламишна. Гьадалай гъейри, алатайла ингье и майдин суварар къвезва. Сад лагьай май День единства яз кьабулнавайди я Казахстанда. Виликдай мад мир, май, мир, труд лугьуз, праздник трудящихся мас тир, гила Казахстанда День единства лугьузва. Яни День единства хьайила вири народ единый, вирида санал кӀватӀ хьана ийизва гьа праздник. Гьа праздникдиз чун обязываться, чаз авазва чи кьилел алайбур Ассамблея народа Казахстана ва секретариат Ассамблеи чи областда авай и Дом дружбы, гьабурун куьмекдалди чна кьиле тухузва гьа День единства. День единства чна кьиле тухузва а жуьреди. Чна ийизва чи национальный блюдаяр, къалурзава чи национальный кухня, гьадалай гъейри къалурзава выставка ава чи пансионат абур, чаз гьихьтинбур аватӀа сувенирар, гьахьтинбур тухузва чна, одежда национальная, тухвана гьабуруз чка гузва чаз эцигна мида, къалурда. Атай жемят, ктабар эцигзава, выставка. Ктабар обязательно. Ктабар авайди я. Ктабар са еке, са 15-20 ктаб эцигда. Ктабар гена, конечно, гзаф ава генани. Са 10 ктабдилай гзаф ви ктабар ава чаз. Вот. Гьардакай са ктаб эцигна хьиз, а ктабарни къалурзава. Атай халкь, жемят, конечно, маса тайифайриз абур интересно жезва. Килигда, конечно, праздник гьакӀ кьиле тухузва чна. Ахпа гьадалай кьулухъ къвезва праздник 9 мая. 9 майдиз чаз исятда амазма са труженик тыла. Гьам чна ветеран войны и труда яз кьабулзава. Атакишиев Атакиши, вичин 90 йис тамам хьанва и цӀинин йисуз. Гьар йисуз гьам гьадан патав фена, гьадаз ихьтин продуктовый наборар къачуна, гьадаз жедай са ихьтин рикӀ ачух жедайвал вичин са мани яна, са ихьтин музыкальный аман тухузва чна. Но и цӀинин йисуз ахьтин амавна чун. Казах я? Ва лезги чи, лезги Атакишиев Атакиши, чи лезги я. Ахцегь районда Луткунрин хуьряй. Вот. Гьам 12 йис хьайила вичин беседа тухвайла за адахъ галаз, 12-сад, 13-сад фенвалди тир вуч, и дяве башламишай вахтунда, труженик тыла лугьузвай вуч, гьана абур Бензин тухудалди вичи, атӀа абуруз чи машинриз, абуруз мидай. Яд тухуз куьмек гудалди. Вичи жедай куьмек. Вичик жедай куьмек, 12-13 йисавай аял, са еке аял я. Вот, гьахьтин, ахпа кьвед лагьайди чаз амазма ветеран труда яз, тётя Соня чи, рагьметлу чи ветеран Великой Отечественной войны, авай тир Кьади халу, Кьади Кьадиевич Алифендиев. Гьадан юлдаш, гьадан 95 йис хьанва. Исятда чна гьам, идалай виликни гьамиша ада физ гьадаз сувар мубарак ийиз, гьам саймишиз, и чествовать тир. Гила гьам амачиз вад йис я. Ну, ятӀани чна продолжаться, постоянно гьа кӀвализ физ, гьадан юлдашди чна и сувар мубаракзава, чагай жедайвал, чагай алакьдайвал, продуктовый наборар, гьахьтин са сувенир за тухвана хьизди, обязательно гьадаз ийизва, праздник гьа и чна мубарак ийизва. Вот, гьадалай алатайла гила майдил алатна чун апрелдиз, ва апрель, идал вилик фенвай чун апрелдиз сессия авай, ассамблея, гьаман важная. Апрелдин 28-даз хьанвай сессия, Ассамблея народа Казахстана, 26 лагьай сессия. Президент чи Нурсултан Абишевич Назарбаева вуч председатель яз, под его председательством гьам кьиле фена гьа сессия. Сессиядин основной лозунг тир пять социальных инициатив и платформа единства и общества. Вот. Гьа ихьтин лозунгди кваз кьиле фена чи сессия Ассамблея народа, гьана авазвай ветеранар, и сессия адан, и ассамблеяди, и члены ассамблеи, зун квазва гьа членрик. Вот, кьиле тухвана. Гьадалай кьулухъ чна День защиты детей кьиле тухвана. Гьана продуктовый наборар авуна, са бар малоимущий абур авазва чаз, многодетный абур авазва, гьабурухъ илифна, гьабуруз жедай абур авуна куьмекар гана. Ахпа авазва мад виринра хьиз дом инвалидов, дом слепых, дети-инвалиды. Яни са гафуналди, са гафуналди малоимущийриз мярекатар куьне кьиле тухузва, гьама Дагъустанда авач лагьана, Дагъустандин бу адетрикай, дагъустанвийрикай, месела, Асия Бегьман сифте Къуба патай атана, Дагъустандин радиовещаниеда авайла жегьил яз, зи рикӀел алама, чи хуьруьн юкьван алай контуррин вилик Рагьимат Гьажиевади представитьна Асеф Мегьман вуч кас ятӀа. Адалай гуьгъуьниз за Дагъустандин радиодин коллективдихъ галаз хейлин фин-хтунар, мугьманвилер хьайиди я, заз ам мукьвал-мукьвал аквада, дугъриданни Асеф Мегьман чи лезги халкьдин арада Къуба патай атана и патай аваз, гьада сифте вот Готфрид Гасановалай гуьгъуьниз, гьада и чи искусство, музыкадин яратмишунар арадал гъунин карда, вилик тухунин карда Асеф Мегьман чаз багьа я. Гьада хейлин кӀвалахар авуна, гьадалай гуьгъуьниз и чи музыкальное искусство Мегьамед Гусейнова давамар хъийизва. А Асеф авай вахтунда гьана композиторар авай, са шумуд кас, гьабурун коллектив аваз, Омар авай, ахпа Падишагь авай композиторар яз, гьакӀ хьайила и Асефа зурба кӀвалахар тухвайди я. Заз гила вуч лугьуз кӀанзава чида ваз. Гьелбетда, куьне чарасуз ватанда авай, гьикӀ ятӀани яргъа хьанваз, ватан рикӀел алатдай туш садани, кьвед лагьай ватан, пуд лагьай ватан жагъайтӀани, сифте хьайи ва дуьнья акур ватан, адалай багьа шей авач. Гьаниз атун хъфин халкьдин чи патай артух амани, гьана хкведайбур санбар авани, гьаниз къведайбур исятда? Алай вахтунда, Сажидин муаллим, аваз вахтай хизанарни авазва. АтӀа Советский Союз чкӀайла кьулухъ, и хтанвай санбарбур иниз. как беженцы хтайбур авай, ахпа кӀвалер гадарна хтайбур авай, мад аникай заз а событияр абур рикӀел хкиз кӀанзавач, ну, хтайбуруз чпиз хъсандиз чизва, ну, гьадалай кьулухъ элкъвена хтайбурни авазва. Мад вири законар абурун ихьтин юхшарбур я. И Россиядин, и Казахстандин. Гьаниз хтайбуруз вад йисан къене ихтияр гузва, ихьтин удостоверение гузва временный, вад йисан къене. Вад йис алатайла, адаз ихтияр авазва гьадан пата. Вичиз кӀантӀа акъвазиз жезва гражданство къачуна Казахстандин, в дальнейшем. Вичиз эгер дакӀан хьайитӀа, вад йисалай адавай экъечӀна гьа ана хтайтӀа жезва. Вот. Вири кӀвалахар гьахьтин, гьикӀ лугьузва ваз, ну, яшайиш кӀвалах гьикӀ я, гьатта советрин гьукуматдин абур инал амач, гьанал амач. Ну, вообще, дуланажагъдин рекьяй ваз аквазва, инал ви хас стхаяр ава, гьанани ви багъияр, ви веледар ава. Гьихьтин дегишвал хъсанвилихъ авани, ну, лагьайтӀа, къвердавай инра хьиз микьван ам жезвани? Дуланажагъдикай рахайтӀа, дегишвилер, конечно, авазва. А виликдай авайда гекъигдайвал авач, а вахтунда мад чаз чизва Советский Союз гьихь точкадиз фейитӀани советский законар аваз тир. Но гила законар тӀимил масабур хьана, но ятӀани ихьтин лугьун чна ущемлятьдай кӀвалах авач. Законопослушный инсанриз са кьас фу жагъизва, кӀвалахни жагъизва. Гьана къенин юкъуз аваз за дихьне тикрар хъийин и цифра, 2500-лай виниз инсанар авазва. Гьарда вичин гъилевай кӀвалах, вичин пеше кар кьиле тухуз жезва на законном основании. Садни ущемлятьзавач, виридаз ганва абур праваяр. Чна, допустим, и чи Шадвал ансамбль гъиле ама, ихтилатин гьадакай, ада вичин гъиле авай кӀвалах ийизва. Не то, что там ущемлять авун, икӀ, на инал вучиз кӀвалахзава, вучиз кьиле тухузва, куь абур адетар я, лезги адетар, и Кавказдинбур лагьана ахьтинбур, наоборот, абур шад жезва. Вучиз лагьайтӀа и касди, Алик Мустафаев, за адан тӀвар кьан, гзаф хъсан игит хва я, жегьил специалист вуч, и руководитель ансамбля, гьада чи лезгийрилай гъейри, Дагъустандин, Кавказ халкьарилай гъейри, гьа казахризни чирзава, урусризни, немцеризни, еврейриз, авачиз са аман авач, тяфен авач ана гьа кьуьлериз чириз. Гьа икӀ хьайи вахтунда масабурукай рахайтӀа, маса сферайрикай рахайтӀа, гьанани авазва вири абур тяфеяр кӀвалахиз. То есть гьа виликдай гьа Советский Союздин гьа ануз элкъвен хъийизва яваш-явашдиз. Сарад авазвай ам кӀвалахиз жуванбур ам ийиз. Исятда ахьтин ам амач. И Урусатда вири чкайра авачтӀани, бязибуру чаз интернетда аквазва, яни дагъустанвияр кьабул тийидай фти. Аваз заз гьа ихтилат тир ийиз кӀанзавайди исятда. Ахьтин ам авач абуру, ихьтин арада са аман авач, гьи тяфе хьайитӀани сад я абуруз. КӀвалах, ингье последний, ингье заз аквазва 10-15 йисан эхиримжи йисара яваш-явашдиз хквезва чкадиз, садани са ихьтин аман авач, допустим, хотя бы пис килигун авач. Вот, кӀвалах патахъай гзаф къулай я, любойдавай кӀвалах ийиз жезва, ийидай касдивай. А кӀвалах тийидай адам гьа инани ийизвай туш, гьанани. Са ихтилат хабар кьан, ваз гила ихтияр ава адаз жаваб гудайни, жаваб тагудайни. Куь актай вахтунда са еке шегьер ава Каспийск вилин къерехда. Гьа чкада Америкадин инсанар ава, гьабуру ихтияр ганвайди, ихьтин са вакъиа, гьам дуьз ихтилат яни? Я, дуьз ихтилат я, ихтияр ганва, ани кӀвалах ихьтинди я, амма виликдай Яралиев лугьуз посёлок тир. Исятда посёлок Курик, адаз городской статус исятда гузва. Вот, а гьана авазва, вучиз лагьайтӀа ам и военный полигон хьтинди эцигзава, но ана постоянно базироваться жезвай туш абур. Гьана исятда полигон абуру строитьна, оборудование вири туькӀуьрна, ахпа абур фидайди я аниз, и Афганистан галай патахъ. Амма ана амукьдай туш. Чи президент ихтияр гана гьелелигда базироваться хьана кӀватӀдайвал гьам. А в дальнейшем гьана база абурун амукьдач Америкадин. Ну, къенсейдалай пака муькуь юкъуз, а паталай юкъуз, вуч жедатӀа чидай са кас я авайди, Аллагь. Я. Мад чаз чидач, заз, месела, гьа кӀвалах са тӀимил кьван рикӀиз кьана, вучиз лагьайтӀа япон кӀанал гьабуруз гьанал чка гун. Ну, ам гьикӀ гана-ганач, абур политикайрилай аслу я. Чара аваз ганани, чара авачиз ганани гана. Ну, акьван ша жедай ихтилат ам туш, вучиз лагьайтӀа чна аватӀа Кубада яракьар эцигдайла Америкадай гьарай акъатайди хьиз, бес чун элкъуьрна Америкада, Эстониядай башламишна, Финляндиядай башламишна, гьаналди яракьар туна юкьва туна ма. Им чи Къазахстан алай вахтунда куьгьне СССР-дин зурба республика тир, къени гьадахъ зурба тир такьатар ква, адалай къецелани куь президент, исятда а кас, Советрин гьукуматдин девирдилай инихъ авай куьгьнебурукай сад я. Гьадаз, Путинан патайни, гьа чӀехивилиз, яшдизни, башдизни гьуьрметар ийизвайди я. Ахпа гьа кӀвалах гила ма временный, яни кьве къанди, яни муькуь чивай лугьуз жедач, а кӀвалах хъсан хьанач. Ахпа тахьайтӀа амай кӀвалахар куь хъсанзавай чӀал заз чида, вучиз лагьайтӀа чаз гьанра мад авазва чир хчирар, мугъвилияр, муькуьбур, абур лагьайла. Ахьтин месэла ава. Месэла, чи Идрис стха авазвайди я, куь са фамилиядихъ галайбур Селимов, гьам гьикӀ яшамиш жезва, гьада бизнес гьикӀ кьиле физва? Хъсанзава алай вахтунда, писвач, гьада вичи бизнес продолжатьзава. Гила са тӀимил кьван дегишвилер ийидай хьтинди ятӀан лугьузвай, гьа вичи ресторан алай чкадал. Мад ван атана чидач, вичиз маса стройкаярни тухузва, абур гъиле аваз. Яни ам и куьне гьа тухузвай общественный крара Куьмек гузва, гьана кӀанзава, рахаз кӀанзава, и чна кьиле тухузвай кьван мероприятияр, чаз спонсор куьмек гузвайди. Чи спонсор авазва, спонсор тӀварар кьада за с удовольствием. Зарета Фаталиева, чи Зарета ханум, ана вичин крупная фирма ава гьадаз. Садрани ваъ лугьузвач, мус обращаться хьайитӀани куьмек гузвайди я. Ахпа Жигерхан Сулейманов авазва, и Ахцегь патал Луткунрин хуьряй, гьадани куьмекар гузва, и Идрис Селимов куьмек гузва, ахпа гьакӀни Зибилаев Азиз лугьуз ава ЦӀилигуьндалай, Мирзегасанов Мирзегьасан авазва и ЧӀилихъри хуьряй, Икрам Мирзабалаев и Къусар патай. Яни им за кьуд-вад касдин тӀварар кьуна за, ма гьакӀни масабурни аваз куьмекар гудайбур. Ну, ибур чи основной спонсорар я. Садрани за икӀ мероприятие кьиле тухудай вахтунда обращаться хьайила, ваъ лагьана гъилияр гъун куьмек гуз. Чухсагъул, аферин. Ну, инал, месела, чи Сулейман Керимова, месела, чи Юждагдиз гьамиша гузвайди куьмекар, гьабур. Ада вичин хуьре са кӀвални тунач, къав алачир, гьана вири ихьтин цӀийивилер авуна, на гила дуьньяда авай вири къужахда кьаз жедач кӀан хьаналди. Ну, ада гьанани Москвадани а зурба кӀвалахарна, мискӀинар эцигна, муькуьда я. ГьакӀ хьайила, куь Къазахстандин сергьятда яшамиш жезвайбуруни чпин вафалувал, халкьдиз кӀан хьун, халкьдин арада гьуьрмет къазанмишун паталди гъилин ахъайзава. Аллагьди хуьй чеб абур, чунни шад я. Куьз лагьайтӀа, гьана авайбур чи лезгияр я. ГьакӀ чаз неинки са чи лезгияр, патарал алайбур. Садни чаз ихьтин сефил яз акуна кӀанзавач. Кьисмет акъатайла, сада Америкадиз акъатзава, сада аватӀа Англияда кӀвалахзава, сада муькуьда кӀвалахзава. Ну, гьина аватӀани чеб ихьтин кьегьалвилелди тухузвай, чеб лезгияр тир чӀал, халисан лезгийрихъ гьихьтин кьегьалвилер авайтӀа, гьихьтин агалкьунар авайтӀа, гьихьтин намусдалди кӀвалахзавай инсанар лезгияр ятӀа, гьабурухъ гьихьтин хъсан лезги кьуьл аватӀа, куьне кьуьлералди къалурзава, гьихьтин хъсан хуьрекар аватӀа, гьабуралди къалурзава. Им Къазахстандин халкьдиз, гьелбетда, еке тир шадвал я, цӀийивал я, гьабуруни хъсандалай чешне къачудайди я ман. ГьакӀ хьайила, куьн ина махсусан рекье турбур хьиз, чи халкьдин баркаллувал къалуриз, гьа са вахтунда жуван зегьметдалди са тӀимил вердишар я. ГьакӀ хьайила квехъ агалкьунар хьун заз гзаф шад я. Аллагь рази хьуй, зи рикӀел хквезва и гафар, и чи Самди Ахмедов, журналист, ана за пригласить атайла, 10 лагьай йисуз, 2010 лагьай йисуз, Ада ихьтин ихтилат авуна, бес Гьажи стха лагьана, зун лагьана, са тӀимил кьван аламат я лагьана, а сифте суал гана, вуч муд йис инал ава лагьана. За жаваб гила аламат я лагьана, бес икьван хъсандиз дидед чӀал рикӀел аламаз. Я стха лагьана за, ам вуч лагьай гаф лагьана за, дидед чӀал рикӀелай алуддай туш. Амма тем более зун хана чӀехи хьанвайди я, атӀа дагълу хуьре, жуван дидедин чӀалалай башламишна маса чӀалар хьанвайди, ахпа чӀалалай гъейри лагьана за чаз адетарни чизмайди я. Вот, чна гьадаз адетар чи абур къалурай вахтунда вуч мягьтел хьанвай. Яни, конечно, абур хьана кӀанда мад, алудна кӀандач рикӀелай. Чна и кӀвалахар постоянно чи ассамблеядин, чи центрайрин везифа гьам я. Любой мероприятие хьайи вахтунда чаз и чи Дом дружбада, чаз чи ассамблеядин секретариатди гьабур лугьузва. Къалура куьн, абур рикӀелай алат тийидайвал. Са патахъ чнани ам ийизва, кьвед лагьай патахъ. Куьне гьабур адетарни Эхь, гьабур, конечно, вири культура, казахрин, 21 диаспора авазва чаз исятда Актау шегьерда. Им представить авуна кӀанда гьар садаз вичин культура хьайи вахтунда, чун са сад кӀвалах ацукьнани атӀуз чи абур традиция, обычаи, обрядар къалурайла, конечно, ам рикӀел физвач. Чаз гила гьабур почти хурал чизва, гьабурун обрядар абур. Вучиз лагьайтӀа из года в год постоянно гьабур одни и те же. Куь адетарни, чи адетар чизва. Конечно, чизва. За икӀ лугьузвайди я, куьн гьелбетда ватандихъ, ватандин булахдин цихъ вил жезвайди я. Заз атӀа хтулди я, атӀа Тюмендай лагьана, я буба лагьана, зун са шумуд йис я ина аваз, Тюменда аваз. А куьчеда авай кьарада къуькъуьнихъ вил гала лагьана. Кьарадихъ вил гала. Ахпа и Герейхан совхозда ина хана, ахпа гуьгъуьна урусриз хатайда дишегьлиди. А ини манияр ракъурла, и современныйяр ракъурла, абур кӀан хьанач, атӀабур. Зи вил гала ма лагьана, резин калушар алаз, Герейхан совхозда кьарадин къуькъуьнихъ. Гила за икӀ лугьунин себеб вуч лагьайтӀа, кӀан жезва ма. Гьа са вахтунда бязи мярекатар тухудайла, эгер чи арада са урус аватӀа, вири башламишзава, ибур чи рикӀелай алатна лезги чӀал. Башламишзава вири урусдалди рахаз. Ахпа и куьчейрай фидайбурни аквазва, чи чпихъ лезгияр я, урусдалди рахазва. Гьама гьуьрмет тавун туш, адан къадир духуй я. Вучиз лагьайтӀа, адаз гьикӀ ава хьи, урусдалди рахайла, атӀа урусдал кьве кас, кьве лезги руш, кьве аял чеб чпихъ рахайла, чеб грамотныйяр яз къалуриз кӀанзавай хьтин. Муькуь, ну, гьабуру, месела, са шегьердай хтанваз, ибур вири гъугъазвайди, башламишнава урусдалди рахаз, вучиз лагьайтӀа атӀанай хтанвайдаз чи чӀал чизвач. И 10-15 аялди мажбурзава урус чӀалал рахуниз. АтӀам хкизвач и рекьиз. ГьакӀ хьайила и кӀвалахар ихьтинбур, ну, чаз гила гьикьван чна гьайиф чӀугуртӀани, ну, жезвайди инсанар, лезги чӀал гьинал кьванди я, муькуьди я, ахпа заз авай гуж вуч я лагьайтӀа, исятда постановление кьазва, диде-бубадин ихтиярдалди лезги чӀал, дидед чӀал чирун. За 27 йисуз тарсар гайиди я. Зурба период туштӀани, заз гзафбур акурди я, бес зи шегьердай хтанвай аял я, адаз урус чӀал чидач, ам лезги чӀалакай азад я лугьудайбур ма, за авур туш. Гьадаз кьилди задание гана, на и кӀвалах ая лугьудай тир за, месела. Гила абурун гъиле паспорт гьатзава, документ гьатзава. Я заз кӀандач, зи аялдиз нагрузка гана. А нагрузка тагай аялдиз бес ада руш агакьзава. Амма лезгидиз кьисмет хьайила, адаз лезги чӀал чидач. Ада гада агакьзава. Ада гададиз лезги свас и хуьрерай чи шегьерра абур тухудайди я, им чир жезвач. Вучиз ихьтин магьрумвал сад лагьайди гьукуматди, исятда вири жуьредин халкь дарвиле тваз, атӀа пул авайбуру хкуьрзавач. Гила имни дидед чӀалариз гузвай, тарсариз гузвай муаллимри пул амукьзава, акъудзавай ктабри абур амукьзава, издательствояр сократитьзава, гьана къуллугъзавайбур, ибур еке тир кьенятвал я. Ну, гила хорошо, чна гила кьенятвална кӀвачикай, кьиликай, гъиликай атӀудач кьван. Амма, ну, гьама гила Девир я ман, политикаяр абур заз чавай, завай авай решать жедач. Дегишвал жедач. Дегишвал жедай туш. ЯтӀани чӀал хьтин шей авай туш, вучиз лагьайтӀа дидедин некӀедихъ галаз кьабулнавай, ивидик квахьнавай лезги чӀал, ам къакъудун еке тир, ихьтин гунагь я. Заз ви ихтилатдиз къуват гуз кӀанзава, Сажидин муаллим, на инал лагьайни 25 йис я тарсар гуз, муаллимвал авуна, амма на лагьайни, я чӀехи срок туш, на 25 йис туш, 50 йис я тарс гуз. 25 йис на пенсиядиз акъатдалди ганва тарсар школада, гьалай кьулухъ, ингье Ахцабайла 25 йис мадни на халкьдиз гузва куьмек, чӀал чирун, и адет, и передачаяр ибур тухун, им лап зурба кӀвалах я. ГьакӀ хьайила, куь хьтинбурулай чна чешне къачуна кӀанда, чун, конечно, са хейлин гъвечӀи я квелай. Вот, вучиз лагьайтӀа куьне тухузвай рехъ, куьне кьунвай рехъ, гьа рехъ ам дуьз рехъ я. Чна гьакӀ хьайила квелай чешне къачуна, квез чухсагъул лагьана, куьн гана алаз тикрарна кӀанда кӀвалахар. За или виликдай передачайрани, чи ихтилатрани лагьай тир, атӀа чаз аваз воскресный класс при среднеобразовательной школе, гьана авазва чаз воскресный класс. Яни гьа классда чна тикрарзава чи абур, чаз литература авазва, и лезги грамматика, и аялриз хьиз муькуь букварар, гьа инра, атӀа куьгьне ктабар инра тикрар хъийин тийизвай, даже гьабурни квазва чаз, советский вахтунди. Вучиз лагьайтӀа амукьнавайбур тир, сифте чна гьабур тухвана гьаниз. Ахпа гила акъатнавай, цӀийиз акъатнавай ктабарни чаз, гьа чун дихьни рахани, и Зарета Фаталиева, гьада вичи, ана вичин патай гьахьтин пишкеш авуна чи школади самбар ктабар. То есть литература гьана авазва чаз, чаз чи муаллимни авазва, гьадан тӀварни кьазва, Пчеста Шабанова. Гьина я ам? Ам и ана, и Тркала, и Абдулбаридин вах я ам. И Мегьамедбег авачни, и чи духтур, гьуьрметлу, гьа гьадан вах я. Вот, гьана аваз гьам лезги учитель я чи, лезги чӀалал тарсар гузва, и адетар, абур чирзава, вуч ведущийни я, и Махачкъалада куьтягьнавайди ада, гзаф хъсан, викӀегь дишегьли я. Са тӀалабун я за ман. Сад лагьайди, са гьадаз ваъ, маса чи зун чидай инсанриз, течир инсанриз зи патай саламар це. Кьвед лагьайди, ам гьахьтин грамотный инсан ятӀа, и фейсбукдиз экъечӀун чна чавай жедай са хейлин куьмекар гуда адаз. Хийирлу меслятар гуда. Эхь, хтанмаз за адаз ихтилат ийида. Гьадал агакьара. За ихтилатдиз ихьтин жаваб гуз кӀанзава, Сажидин муаллим. Лугьузвайди, 10-ра ван къведай япариз садра акун хъсан я. ГьакӀ хьайила чаз и мероприятие авазва, и чи плановый мероприятие, и октябрдиз кьиле тухуз кӀанзава. За ваз мад зенг авуна, ихтилат авунир, гьадакай малумвал ганир, гила заз Аллагьди гана чи кӀвалахар туькӀвейтӀа, жедайвал хьайитӀа, квез эвер гуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа за ихьтин ам авун гекъигун авунва, ви хьанва 85 йис, Аллагьди куьмек хьуй ваз. 65 йис хьанва и Садакъет Керимова, и цӀинин йисуз. Ахпа 55 йис хьанва чи шегьердин Актаудин. И 20 йис хьанва чи Казахстандин меркез Астаналда шегьердин. Гьа и кьуд юбилейни санал объединить авуна, гьахьтин са мероприятие кьиле тухуз кӀанзавай заз. Ингье на ийизвай ихтилатдиз генани къуват гун патал, ва гьанал атай вахтунда, Аллагьди гана вири кӀвалахар туькӀвена атайтӀа вун, вуна ви мецяй лагьана, вун гьанал, гьелбетда, рахада, вун аквада, инсанри чир хьайила, им генани хъсан жеда. Гьа кӀвалахар чна жезмай кьван кьиле тухвана кӀанда. За чӀехи пай зи патахъай лагьана хьайитӀа, вучиз лагьайтӀа зун са заз туш талукь, зун халкьдиз къуллугъзавай кас я, за ийизвай кӀвалах гьам я. Заз аферин лугьуз кӀанзава чи райондин вири руководителриз. Иллаки Яралиеваз. Сифтени-сифте и халкьдиз къуллугъ авун паталди иниз заз эвер гайи. Кьвед лагьайди, чи и центрдин, чи телевиденидиз еке тир фикир гузва Нариман Шамсудиновича. Ваз атӀа чӀавузни вутарди я, ваз аквазва гьикӀ гуьрчегвал, дегишвал туна. Авайвал, чун атӀа ацукьнавайди я а вахтунда, по-моему, ахпа. Вири жедай куьмекарни гузва, гьа са вахтунда чавай тӀалабунар зурбабур я. Гьелбетда, чав вири гьатзавачтӀани, Чун алахъзава халкьдиз къуллугъ ийиз, халкь хуьрерин ибуруз, вириз муькуьди. И къе вахъ галаз авур передачадизни ам тамашда, ада белки я чухсагъул лугьун, я заз курди замечанияр хъийин, акӀ хьайила къенлай кьулухъди куьбурукай, гьа пата йис вуж хквез хьайитӀани, са меслят къалура, чи КТВ-дал са кьил чӀугур. Атана гьабуру чпин суьгьбетар вуна икӀ лугьузватӀа, гьа чпин мукьва-кьилийриз акун турбурна квадайвал гьахьтин кӀвалахар авуна кӀанзава. Гьелбет, Сажидин муаллим, гзаф хъсан ихтилат я, валлагь, за гила ина специально иниз направлять. Муаллим, вужуд галаз къведалай адавай какьнач. Ну, ятӀани адавай йикъар аватӀа, адавай къвез жеда, адалай кьетӀена ам шиирар кхьизвай кас я, а шиирриз куь чӀехи стха зурба тир маниярни, шиирар квехъ авайди я. Ну, инал завай гила сад лагьана бутӀа-бурахъ лугьуз жедач ваз, шиирар кӀелна. Эгер хуралай чидай шей аватӀа, микрофон куь ихтиярда ава. Ваз ви шииррикай чаз хабар ава, Сажидин муаллим, конечно, шиирри атӀа кьиле авач ман, за лугьузвай ихтилат эгер вун гьаниз атайтӀа, конечно, гьамани ам лишний жедач материал. На гьана ихтилат суьгьбет хьана, на ви материал кӀватӀна, хтана мад инал мад гьам тешкил хъийида, гьакӀ хьана, амма гзаф хъсан кӀвалах я. Ахьтин шиир, валлагь, гьазурун шиир авач заз, ну, кхьенвай шиирар авай. За акьван устад туш шииррин, ну, кхьена чарчяй кӀелиз жеди. ГьакӀ рикӀел аламач шиирар. За кхьенвай, стхадизни кхьенвай, дустариз кхьей шиир ава. Ватандивай яргъа хьайила, виридакай шаирар жеди. Лезгийриз кхьенвай шиир ава, гьана авай шиирна, и чи Казахстанда авай. Гьа шиирар са кьуд-вад ава заз. Ну, гила ам гъалатӀ хьана, са тӀимил кьван абур гваз хтанайтӀа, инал заз чизвач, ихьтин чаз беседа жеда. Ну, мад сеферда, за абур гваз хтана. Куьн ихьтин музыкадални машгъул инсан я. Я, музыкадални рикӀ алайди за. Гьихьтин музыкайрал куьн къугъвазва? За чӀагъан яда са тӀимил, клавишный инструментдал рикӀ алайди зи. За гила ацукьай чкайрал хъуьруьнариз, хъуьруьнрик кутун лугьун ийида, са чӀагъан я лагьайла, несостоявшийся гармонист я лугьуда. Конечно, ам гьайифни къвез жуваз, вучиз лагьайтӀа вахтунда гъиле пешекар хьанач ман. Пешекар хьанач. Сад-кьвед лагьайтӀа, гила гьар инсандин вичин судьба авайди я. Зи судьба ман гьана фена, гьана маса кӀвалахар гъиле кьун хьана, гила гьарда вичин пеше гъиле авайди я, маса пешекарвал кьуна гъиле гьакӀ хьана. Вуч ятӀани, уьмуьр хъсан затӀ я, уьмуьрдай багьа затӀ авач. За умудзава, зун уверен я, ягъазва хьи, куьне гьана тухузвай уьмуьрни акьван пис туш, мадни хъсан хьуй, чи лезгийрихъ са тике фу ислягьвал, арада гьуьрмет, халкьдихъ галаз арада атун-хъфин давамарна кӀанзава. ГьакӀ хьайила, ваз вун такур инсанриз лугьуз кӀанзавай гаф аватӀа, ви ихтиярда ава, буюр. Гьихьтин келимаяр ваз лугьуз кӀанзава, вун иниз хтана такур юлдашриз? Ну, за вуч лугьуда мад, за лугьуда чи район ватанэгьлийриз лугьуз кӀанзава чухсагъул. И чи ватан икӀ хвенвай, чи ватанда чи лезги халкьдин тарихда амукьзавай кӀвалахар кьиле тухузвай, гьабур давамарзавай чи райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз. Мад на ихтилат авунир фи сеферда атайла кьулухъ, алатайла кьулухъ гила атасми дегишвилер. Ина ава чи райондин къене гзаф дегишвилер туна. Гзаф дегишвилер ава, валлагь. Зун накь буквально фенвай и чи Гьасан эфенди Алкадарский музейдиз фенвай. Буквально и Али Мегьамед авайди я, и куь хуьруьнви. Гьам гьалтна чисто случайно, гьадалай яда лагьана, вуна кьилив тун жедач лагьана, ша са кьил эцигин. Гьада музейдиз фенани вун? Ада музейдиз фенвач. Гила чна, чун гьалтда телефонар къачунва, чун санал фида гьада музейдизни, атӀа музейдизни хъфида. Ахпа заз мад планра ква и музей Победы Шедаеван, чи генералдин гьуьрметлу, Цмурдал. Гьаназни асфальт рехъ тухвана лугьузвай, заз лугьуз кӀанзава Нариман Шамсудиновичаз чухсагъул, Кьулан СтӀалдал асфальтироватьнава. И рекьер, валлагь, гзаф хъсан герчек хьана. Мад зун ина хтайла кьулухъ са неделя ина аваз заз асфальт авачир рехъ акунач. Яни и райондай винихъни фена зун, гъанални фена, хтун авуна гила Цмурдал гьа патахъни хъфиз кӀанзава мад, или вилик са лагьана зи ватан хпихъари гьанузни хъфиз кӀанзава, са кьил чӀугваз кӀанзава. Идалай вилик Цмурда агакьдай вахтунда кӀваркӀвацӀар аваз рехъ пайгар тушир. Гила зун с удовольствием хъфида. ГьакӀ заз лугьуз кӀанзава вилик-кьилик квайбуруз чухсагъул, Сажидин муаллим, квезни чухсагъул. Ибур чна ийизвай ихтилатар, суьгьбетар гьакӀни тарихда амукьдай чи лезгийрин ихтилатар я, кӀвалахар я, гьабур кьиле тухузвай къе атана и возрастда аваз вуна, вун и жикливал тахьана, гьахьтин викӀегьвал авуна и кӀвалахар гъиле кьунвай, ваз зурба чухсагъул. Яда, чухсагъул, Аллагь рази хьуй. Валлагьни, Аллагь рази хьуй. Къе ана хтана гзаф чкайриз физ агакьзавачтӀани, вуна жагъурна вахт, ваз куьзлай исятда пулдилай багьа я вахт, вири чкайриз агакьзавачтӀани, инал чи атана КТВ-диз, ина и суьгьбет авуна, ваз чухсагъул, квехъ етерин агалкьунар хьурай, куь уьмуьрда куь хкведай гьар са вакъиа шадвилинди, бахтлувилинди, мел-мехъерик, суварик къведайди хьуй. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу ватанэгьлияр, вичин уьмуьрдин са кьадар йисар Актауда Къазахстан гьукуматдин сергьятра аватӀани, Гьажи стхадиз, ина хва стха, вири мукьва-кьилияр авайди я, гьанани халис лезгивилелди, халис викӀегьвилелди, итимвилелди кӀвалахзавайди я, гьана авай халкьдизни къуллугъзавайди я, гьа са вахтунда инихъ галаз хъсан алакъаяр хуьна, чна гьадаз чухсагъул лугьузва, квехъ агалкьунар хьуй, и чи передачадихъ яб акална квез чухсагъул.